Ya, oh ya, oh ya, ukuntu unyitaho bituma ndirimba. Oya, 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 nguvu zo kuku. Yo, wagwan people on the floor in the B Face. Salam. Salam. Ah, unazingua na huo content. Nazinguaje? Mbona Sisi wote tumekuja kutembea. Unaingia bila taarifa, ndugu yangu? Hapa ungeni taarifa. Ni taarifa. Najitayarisha. Alafu tunaongea. Lakini msanii ni straight, bro. Lakini ndio hivyo, Eh, salama lakini. Ongea. Ya, turi kumwe na B Face on the floor, turi mu ntara shasha yagutse ya Burunga. Turi ngaha, ni turi mu Rutovu. Nibaza ko tuza kumenya vyinshi byo ngaha, mugabo mwabonye duhuriye kuri Pyramid. Of course asanze ariko araririmba indirimbo oya ya, ni indirimbo shasha. Mugende kuri YouTube yiwe kugira ngo mugire subscribe aze Link kandi iri munsi, indirimbo link iri munsi ngaha. Iri munsi. Nimuzane Ah. uburofa. Mutayishizemo nchi ndabaripotinga. Kugira? Sura yangu naiuza. Nainunua. Mimi naiuza. Sawa, afu ariko mimi mugabo rero reka ndababwira ko dukwihana, mugende kuri YouTube, ariko kandi muraza kuyisanga no link ngaha muri commentaire. So ni indirimbo mbwa ni Afrobeat. Ikunzwe ibintu nk'ivyo. So ariko mugabo benshi bakumenye nk'umurapa, ariko mugandi wamubivuga kenshi ati jewe ndi umuririmbyi tu muri rusange, ariko ugiye ukaraba Natumiye umumekanisi. Kuganira n'umuforgeron. Ariko mugandi akeneye kumenya b iyo usohoye indirimbo ya hip hop canke izindi za afrobeat, R&B, niho uronka feedback nini cyane kuruta. Feedback ndazironka ahantu hari ntuzenya nagize rap cyane cyane. Feedback, feedback. Ah, feedback. Ehe, okay. Feedback. Urumva? Niho uronka feedback irenze kurusha. Ahantu ndonka ama feedback menshi cyane ni ahantu mba nakoze indirimbo yo kurapura, kubera kenshi urumva haba harimo ama dramas menshi, hari haba naba navuze abona disinze abafana bo bagaca bagumuka, abandi ariko bijya navyo ni sawa. Mugabo hariho n'abandi batamenyereye ndiko ndoroha like this, baca bavuga ati "Kumengo ibintu umengo biramubereye, nta kuntu umengo yorekana nka byo bintu vyo ku." Kandi vraiment uravye agasura kanje naka abapasiteri, mugabo wumvise ijwi ryanje ni ry'aba urumva abantu bari aggressive cyane. Kandi bakuriye mu gipasiteri. Cyane gose. Yeah, ibintu uririmba koko biragumye, surtout tugiye muri hip hop uburyo wandika, mugabo uje muri R&B ni ukuvuga ngo izi ndirimbo z'inkundo kandi ni indirimbo ziri romantic. Umuntu akibaza bifeswe hajya Ubundi ari romantic. Ubundi ni bibi kumenyerwa, ndi romantique, kandi kuba romantique ukwiye kumenya uwo dusanzwe, uwo nsanzwe ndavyereka, kubera iyo romance sinoyereka umuntu uwo ari we wese. Arahari. Ubwira umuha akazi. Nta kibazo. Ah. Kuri main switch ndaza turakeneye kuguha abagore. identité yiwe, ndaguha akarangamuntu yiwe. Ya, ndagusanze ngaha kuri Source du Nil. Ikintu ca mbere ni turi kuri Pyramide. Ni igiki kwanza uziwe kuri Pyramide? Wowe ufise Pyramide wumva iki? Bo, Pyramide ni ubwa mbere nshitse ngaha, ariko nubwo ari ubwa mbere nshitse ngaha twaravyize muri mbega ni histoire, ninde iba ari histoire canke Muri histoire, mu mateka ntabwo ari y'ibintu kana. geography canke ari intuze, oya, ni histoire. Ni muri histoire, yeah. Amateka y'igihugu, sibyo? Biri ku musozi witwa Gikizi mu ntara ya Bururi ya kera, uno munsi bayita Burunga. Ni intara shasha gusa ya Burunga. Sasa rero iyi bayubatse nk'ikimenyetso kiri ku mutwe w'isoko rya rya Nil. Nil. Yeah. Rero mu bintu nzi nyene si vyinshi cane, ntabwo ndi umuhistori, mugabo ndazi dukeya, kandi nubwo ivyo ntazi noshobora no kubibaza kubera abo ngaha baba babizi, sivyo none? Mugabo ni ikibanza co gutembereramwo, akayaga keza, hari aka climat ka fresh. Ah, nk'ubu arashaka kubereka imisozi, urabe berekane, berekane. Urabona ingene hameze? Yeah. Urashobora no kuza ivyiyumviro vyawe bigaca bihinduka, parce que i Bujumbura harashushe, urabizi. Ariko nkundi ko numva, urabona ko nambaye impuzu y'imbeho kandi hari izuba ryinshi. Ibi rero ntibibuza yuko dufate, uramaze kubona itara ryo muri frigo? Okay, ndari maze kubibona. N'izuba rero ryo ngaha igikizi rimeze nk'itara ryo muri frigo. Icyo kimwe. Ni ukuvuga nawe ryo guturira ntushuhigwa. Uguma wumva akabehwe. Uri umuririmbyi kandi umaze igihe gito muri game kandi ufise izina. Hari ibintu tugiye kuraba ku isi yose, Piramide irafise ikintu ivuze apa ari iby'amateka. Turakunze kubona abaririmbyi Uravuga ko ari iy'abailluminati. Abaririmbyi twabonye kuri piramide rimwe rimwe bavuga ati umuntu yagiye kurondera akantu, umuntu ava yumva ati Bface ko yagiye kuri piramide yagiye kurondera umuti wa oya, kuko bisigura yuko abantu bose Nabajije. bamaze kuza ngaha ari abarozi. Nabajije kuba kuko nk'akarorero Travis Scott igihe agomba kurancinga album. Muri Egypt. Egypt. Ahubwo bwa mbere bari bamwankiye, bavuga yuko hari abyo babisaniye n'amashetani. None bazubakiye iki nimba badashaka? Ni soko Oscar we B-Face na Pyramide. Ariko muri histoire batwigishije twebwe, ivyo uriko uravuga ntibirimo. Yeah. Mugona nawe bamaze kuvyumva ivyo bintu ivyo vy'amashetani, no wari ubwiye? Yeah, ndamaze kubibona kuko n'amantuzo bavuga ko bajya baririmbyi bari international nka ba Jay-Z bande barafise n'intuze yinjira ko bimeze gutya. Ajya amasinya. Twebwe gupfa kubigana ntituzi ivyo ari byo. Izi ntoki ni iz'iwacu, muga hari ibintu tugira tutazi ico bisigura, sivyo? None rero jewe ico ndabizi ko nzi ko ari ikimenyetso gusa cane. Nahaje nk'uko nahahuriye n'abazungu hariya epfo, nabo ni baje kurondera histoire nk'uko nanje nahaje. So ivyo navyo nimba bifise ico vyonyongerereza kuri iyi ndirimbo, ntibabinyere, baba bakoze. Ya, mu Burundi dufise ibibanza vy'iratiro atari bike. Gusa ni bavuga ngo urubanza rumwe rumara zibiri. Ku batabizi, ku batari babibonye, narapubliye concert yo mu Rutana. Ku Rubaho. Ahantu bita ku Rubaho. Ku Rubaho. Ku Rubaho. Urubaho, kavuga urubaho nawe ntucu ntari. Harimo bavuga ku Rubaho. Ku Rubaho. Kuko ça dépend n'ahantu urara, ni ku moso. Ah, okay. Rero nari mvuye muri concert, mvuga nti reka ngende ndaharavye nanje, kubera ko navyize muri histoire, muri secondaire, nimba no muri primaire umengo barabicishamo nimba ntihenze. Rero uno munsi ndahabonye mu myaka yose maze naranahejeje n'ishuri. Urumva ivyo nize ndabibonye. So rero nahaciye niviriye muri concert kandi ndararyohewe kubera banyakiriye neza sana. Aho nyene concert ku Rubaho bakwakiriye gute? Wabonye gute rya mbere washitse? Bwari ubwa mbere kandi ni kure, ni impande yo muri Tanzania. Ama TV yo muri y'i Bujumbura ntahagera, amaradiyo ntayo bumva. Ariko indirimbo zo guhera muri 2013, kuva ndi ntangura imiziki gushika uno munsi, twaraziririmbana. Hariya nyene ku Baraza Rubaho. kubibona, ndaza gupubliya amavideo amwe amwe kuri Instagram canke TikTok, YouTube, baraza kubibona. Uko biri kose, vraiment abantu baho bafise vibe, man. En tout cas nararyohewe cyane rwose. Ni nk'indirimbo yagutangaje bavuga ati peut-être ndavye ahantu narindi sinari nzi ko bayizi mugabo? Ahantu natangaye n'indirimbo nasohoye hirya y'ejo, nkaca ndayiririmba ejo, hama bagaca bayiririmba nkaho umengo imaze nk'umwaka isohotse, kandi nakubwiye ko televiziyo canke amaradiyo hariya batavyumva. Muga niho naciye mbona inguvu za réseaux sociaux ico zimaze. Niyo mpamvu ngaha nakuretse ukinjira uko wishakiye muri content wanje, kubera nzi iyo YouTube yawe ndayikeneye. Ngaho wewe witayemwo wanyiciye, kubera nanse kuzavuga nduravuga ngo aka gasa ntikarasuzugura amamedia, ngo reka ndakwereke, muce mutangura ngo reka tukazimye, ngo igimba kuzimya mwe mwaranyakije mwe. Ariko noneho uzimya nyene bakuzimije wari wasanzwe ugomba Uretse kuzimya. ko iyo terme bakunda kuyikoresha mu Ariko ivyo bintu birabaho muri ivyo aragenda bini tubesha. Ariko agenda Imana yabishatse, ubundi utabishatse wowe uriko urashyiramo izo nguvu, uriko uranamufasha. Yeah. Okay, ubu dufate ni équipe ya football. Mpangira équipe y'abaririmbyi 11 bavuga ati tugiye guserukira, tugiye guhura n'ikindi gihugu, iyi niyo équipe no kwitwaza mu baririmbyi zero na performance zabo, vuga ati bari niyo équipe dore mu igori 11. Kubera je ntari umu organisateur, iyo imagination nje ndayibuze. Kubera? Ivyo vyiyumviro nyene wowe wabigize. Kuko nawe urabaza, urakurikirana. Ndabazi, ariko ndabatondetse je numva umengo nanihaye akazi gakomeye, ariko ivyo bashoboye ndabizi. Mugabo iyo ntuze iyo liste ni umwanya wayo kabisa. Gusa abaririmbyi b'Abarundi barakata. Ya, nike Mugabo kibazo ndazi yuko je kweri ndabarenze usubiza no. Nike kibazo udakunda kubaza? Wowe ubivuze ko iki kuki Ku kijanye Ku bijanye n'uko ndabarenze. Wumvise ataco bivuga, urabisuzugura. Ko barenze. Reka duhe abafana muri commentaire, reka duhe abafana muri We nimba commentaire bariko kubera ijwi we washaka bari je mvuga, mugabo Oya, utarenze sinari kusubira kwima dukwana content. Urarenze kandi utarenze sinari guca ngaho ino YouTube yiwaye. Apana ku nguvu, ku nguvu ni yeye. Tundere amatisindere. Nike kibazo udakunda kubazwa? Nta kibazo na kimwe ntakunda kubazwa, kubera nishura nshatse, kubera ntawe unkubita nishuye. None canke nkahora hari ico ngira? Niyo mpamvu wowe urafise droit yo kumbaza ivyo ushaka, hama nanje ndafise droit yo kwishura ivyo nshatse. Ndabesha? Right. Wowe hari ibyo washaka kumbaza wumva wabyari biguteye isoni? Nta kintu na kimwe cyo ntera isoni kukubaza. Nagomba numve kugira ngo ngende ndaguhaye inyishu yabyo. Yes, reka tumenye amateka cyane y'ino piramide. Hari umutamu hajya aza gudusigurira byinshi. Mu biyage ko je nta ngorane mwe Ariko nawe ukeneye kumenya amateka menshi. Kubera umwanya utujanye, Mutakaribu nga. Agire résumé atubwire kweri. Mutari amahoro? Amahoro neza. Witwa nde? Jewe nitwa Nahimana Herma. Imyaka hajya, ufite imyaka ingahe? 65. 65. Acari umusore. Eh? Acari umusore kuri iyo myaka. Dukeneye kumenya rero amateka y'ipiramide. Twako turavugana n'ubu ati hari mwemwe ibintu by'amapiramide n'amashetani n'iki. Ni umuririmbyi tumusanze ngaha, aha indirimbo ikavumuza batangura kugira ane kubihuza, ariko tumenye amateka y'ipiramide.